tere , mina olen Tuudur ja täna me ei tee poti kokkupakkumisvideot, mida on YouTube'is tuhandeid, kui võtta lahti kirjutada, kuidas pakkida kotti kokku, teile olete tuhandeid tohutult vastu. Aga täna jõustan seda õppimiskohta ja sihtpunkti ja siis ma näitan, kuidas mis ma kotis on ja kuidas käib kotti lahti pakkimine. Ise pole ma seda kokku pannud, seda pani kokku minu siis inimesed, kes saad teevad. Ma ise ei tea, mis see on muidugi. Nii et hakkame peale. Pop, yes! Ikka nad tunnevad nüüd päris hästi, aga siin on veel mõned lonksud võtmata. Ja. Leib! Imelikalt lahti on tehtud. Järgmikord pange kinni. Ma tahtsime seda ka öelda, et mitte ei tea mingit siukest videot, kuidas tüdrukud näitavad, mis on kotis on, et seal huulepulk, peegel ja ma ei tea, longer, kui nad peavad hommikus kuskile jääma. Artik, jälle poolik, noh, huvitav. Pusa. Dressid. Konserv. See on hea, kui lemmik konserv. Magamiskott ja telk. Ei olnudki vaja rohkem sisse vaadata. Nii, mis siin on? Vorstid. Üks on ainult jäätud, see on küll huvitav. Eenpapp on tikkagi. Usikas. Kilekotis on mul on kaks usikul kodus veel, see on üks, kolm kokku. Ja muidugi telefon. Levi ikka ei ole, see on ka uskumatu. Ma pean ikka kõndima kuskil, kus levi pärast on. Aga vaat see pop, vaat see on kõige kallim. Võtan veel lonks kohe veel.